Episode number 12, icawa yabantu abangacawiyo. Sithatha ithuba ke kumntu wonke obukeleyo kwindawo zonke ababukele bekuzo, sibulise kule cawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ke lisenguSihle Bonani, andihambi ndedwa, ndihamba nalo mkhonzi. Awuvakali ba. Nayo le nto yondibulala bawo. Awuvakali ba, awuvakali. Bawo ndiyavakala. Hmm? Uthi mbawo ndiyavakala ngoku. Oh, ingathi uyavakala ke ngoku ba. Mandithathe ke ithuba ndibulise kuye wonke umntu osinike inxaxheba ukuthi aphinde ahlangane nathi kule nkonzo yecawa yabantu abangacawiyo. Igama ke isenguAnele wakaMnguni lona uthethayo. Siyanamkela kananjalo kule nkonzo yethu yanamhlanje. Ndicela nihambe nathi siyofika emaphethelweni ayo. Ku-episode number 12. Episode number 12 ba, episode number 12. Babe sikwazi ukukhumsha besawuthi this is the penultimate episode of the season. Oh, uyakwazi. Isandulela. Uyakwazi ukukhumsha uma benza idonga ke. Isandulela ba. Isandulela seyokugqibela. Seyokugqibela. Kulo nyaka ka-2023. Ewe, ubumnandi noko lo nyaka. Noba mhlawumbi ubungaqalanga kamnandi kodwa siwugqibe kamnandi. Into ebalulekileyo funeka, noba ungaqala kanjani na, kodwa into ebalulekileyo funeka isiphelo sakho noko sibukeke. Isiphelo sibukeke. Sesizama ke abantu funeke bagoduke ba. Xa sivala unyaka usually abantu baye ngoba bebekanti bayagoduka. Ndiyathemba into yoba abantu bazawugoduka ba, bayakhunjulwa abantu emakhaya. Masithembe ukuthi abantu bale nkqubo, abathandi bale nkqubo bazawugoduka bawo. Soze bangagoduki mani bawo. Soze bangagoduki. Noba mhlawumbe becinga ungagoduki ke, kodwa emveni kwale nkqubo, mhlawumbi bawuyikhonsidarisha into yokugoduka, okanye umntu uyazibona sesebhasini, nathi ndizibone sendilapho. Ndizibone sendilapho. Ndizibone sendilapho. Sizama ukulungiselela loo nto ke bawo, sizama ukulungiselela loo nto. Abantu bagoduke noko, beyikhumbula necawa. Mhlawumbi abantu abasacawi kuba bekwiindawo ezikude. So umntu uzawuthi xa efika kowabo sibe noko sesimlungisile, akhe ayokroba enkonzweni. Afike noba kuthiwe ubuhamba usitya ntoni endleleni, acaphule kwezi vesi Ewe, acaphule phaa. Hayi ke, masivule ke bawo inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Uthandaza Asithandazeni ke bawo. Bawo wethu wasezulwini, Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, kungecawa lixesha lokuqala icawa yabantu abangacawiyo. Nabantu sebefikile phambi kwakho. Thina kunye nabo sizithoba phambi kobuso bakho. Sizokukhahlela ukuba wena uyinkosi yamakhosi, uyikumkani yezikumkani. Akekho uThixo ofana nawe. Ngaphandle kwakho Thixo sophalala njengamanzi. Yile nto ke Nkosi siqubuda phambi kobuso bakho. Sizazi Thixo into yokuba ngenxa yokwenza kwethu asifanelanga kusondela kuwe, kodwa sisazi Thixo ngenxa yenceba yakho Thixo, wena uyakwazi ukusimamela sele singabo bantu banjalo Thixo. Xa siqala le nkonzo Nkosi yethu enamandla, sicela wena ungene kunye nathi Thixo. Ngoba siyonkonzo le ungekavumi wena Thixo. Yile nto sikubongoza kwasekuqaleni Thixo into yokuba ngena kunye nathi kule nkonzo. Umnqweno wethu Thixo kukuvuselela abantu Thixo abaselibele into yoba unguThixo, kodwa xa ungekho Thixo wethu oyingcwele awuzukwenzeka lo mnqweno. Yiloo nto Thixo sikucela wena ungene kunye nathi Nkosi. Kuzawubekwa ilizwi elizawuthetha ngawe Thixo, elizawuveza ubukhulu bakho Thixo wethu namandla. Kodwa Thixo ungangenanga kunye nathi Thixo, sizawube sichithe ixesha labantu Thixo wethu oyingcwele. Sizawube sichithe iimali zabantu Thixo, ngoba abanye baba bantu abasibukelayo Thixo wethu oyingcwele abanayo ncam imali yokuba bathenge idatha yokuba mabasibukele Thixo, kodwa benza iinzame Nkosi yethu namandla into yokuba ingapheli icawa bengayibukelanga icawa yabantu abangacawiyo. Yiloo nto Thixo sisithi xa sicela wena ngena kunye nathi Thixo, sithethe kunye nabo kuncedisa wena Thixo wethu namandla. Sibuye umva ngobuciko bethu, sibuye umva ngeyethu ingqiqo Thixo wethu namandla, kodwa wena wongeze yakho Thixo, okanye usebenzise eyakho Thixo. Thina sibe yimibhobho nje ekhupha inyaniso yakho Nkosi yethu namandla, ukuze Thixo nalowa ogulayo, nalowa onxungupheleyo Thixo wethu enamandla, nalowa Thixo ophelelwe lithemba, kuyawuthi Thixo xa kusebenza wena ubachukumise entliziyweni abo bantu Thixo wethu oyingcwele, bazibone bevuthulula besithi nale into endikuyo uThixo uyandibona. Thixo wethu oyingcwele, sinqwenela Thixo abantu bangaphelelwa lithemba Thixo wethu. Asithi Thixo mazisuke kaloku nje ingxaki abakuzo, kodwa Thixo sinqwenela into yoba bangapheleli ithemba Thixo wethu namandla, ngoba Thixo siyayazi ufuna Thixo kunjalo nje uthanda Thixo wethu ungazisusa Thixo ukunxunguphala kwentliziyo zabo Thixo wethu oyingcwele, ungakususa Thixo wonke imithwalo Thixo esemagxeni abo Thixo wethu oyingcwele. Nkosi yethu enamandla, sisalinde okokususwa kwezo zinto Thixo wethu oyingcwele, yanga kungangapheli ithemba Thixo ezintliziyweni zabantu Thixo wethu oyingcwele, ngoba ithemba Thixo lisigqithisa Thixo kwingxaki esicinga into yokuba soze sigqithe kuzo Thixo wethu oyingcwele. Ithemba Thixo lisikwazi into yokuba sikwazi ukuphakama emandlalweni Thixo, ube umzimba usinda Thixo wethu oyingcwele. Themba Thixo libangela Thixo abanye abantu bathi bakujonga bacinga into yokuba izinto zilula zibe zingekho lula Thixo wethu, kodwa umntu abehamba ngethemba Thixo wethu oyingcwele. Yiloo nto Thixo sicela wena Thixo into yokuba wehle ube kunye nathi kule nkonzo Thixo wethu, ngoba Thixo xa kusebenza wena Thixo zonke zonto ziyenzeka Thixo, ithemba Thixo liyavuseleleka Thixo wethu namandla. Abantu Thixo besezingxakini ezahlukileyo Thixo, kodwa xa kukho wena okanye xa kuthethe wena Thixo wethu namandla, abantu bayavuthulula baphakame baye phambili Thixo wethu namandla. Sicela wena ke Thixo ungene kunye nathi kule cawa Thixo, ungene kunye nathi uncedise nabanye abantu Thixo into yokuba bamamele ngentliziyo evulekileyo, ngoYesu Kristu Nkosi yethu ngokunaphakade. Amen. Bawo wethu osezulwini, maliphathwe ngokungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni. Kuye uyise, kuye Yesu Nyana, nakuye uMoya oyiNgcwele, njengoba kunjalo kusekuqalekeni, kunjalo kunje, kuya kumana kuba njalo, kude kube Ke bawo. Ewe bawo, ewe bawo. Uyandithatha ngoku. Kakhulu. Ke Ndiyakuthatha ke ngoku. Ndiyakuva bawo. Ndiyakuva bawo. Unayo le nto yokundibulala bawo. Ndikwenzeni? Undibulale bawo. Nguwe ungalungisi umboko lo wakho. Ufuna ukuvakala wedwa. Kaloku ndifike izinto zilungisiwe bawo. So hayi, khange zilungise ndim, nam ndifike zilungisiwe bawo. Nam ndifike zilungisiwe. Wena uba mawufike late ke bawo. Sofuna sithethe izinto. Bawo ke sibuyile emthandazweni, sibuyile. Osandula ukungena ke kwicawa yabantu abangacawiyo, siyakwamkela. Siba nomnikelo ke bawo. Siba nomnikelo. Andiyazi ke noba uzawuqhuba bawo le nkonzo yomnikelo. Awuqhube bawo. Ndifuna ukuqhuba laa nkonzo yokubeka, enzela ubana ndizokutyhalela ekubekeni. Kanti yeyiphi inkonzo iqhubayo ngoba uthi uza kutyhalela mna ekubekeni? Bawo, yenza umnikelo kwangoku. Ukuba awukacofi elaa qhosha libhalwe usubscribe, siyakucela njengomnikelo singahambi siye kwi-festive ube ungekasubscribe. Siyacela into yokuba ucofe usubscribe. Ukuba uyayithanda le nkqubo, uzicofe ulike. Uba uyayithanda ngakumbi le nkqubo, uzicofe ushare, ukwenzele nabantu abazi wena abangasaziyo thina bayibone icawa yabantu abangacawiyo. Udla ke bawo ngokuthi wena uthanda laa nkonzo yomlomo. Ewe, tata. Uthi xa useteksini okanye usesikolweni okanye usemsebenzini, loo ndawo uhlala kuyo kunye nabantu, ubachazele into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyafumaneka kuYouTube. Besifumaneka ke phambi koba sibe kanti siyahamba kule veki izayo. Qho ngecawa ngentsimbi yesihlanu icawa yabantu abangacawiyo iyaqhuba. Xelele nabanye abantu ukuba umntu uphosiwe isekhona. Bakhona abantu bawo umntu athi ndiphosiwe icawa yabantu abangacawiyo, acinge into yokuba ayikho. Isafumaneka, isafumaneka. Iyafumaneka. Eyona nto imnandi ke ngoYouTube ukuthi uye uphinde uyikhangele ba, Uye uphinde uyikhangele. uyikhangele. Soloko ibantsha wena xa ifika kuwe. Injalo. Awufumani into indala. Asinayo into indala kuthina. Yasetsha nje wena icawa yabantu abangacawiyo. Noba mhlawumbi usetshe kuGoogle icawa yabantu abangacawiyo. Mhlawumbi ndiyacinga into yoba ingathi sesivela ngoku xa usetsha elo gama. Sesivela bawo. Sesivela ke ngoku. Sizawuya ke emazwini ke ngoku bazalwane. Bawo abantu ze basilinde phi? Bawo, kulaa ncwadi yokuqala yakwabaseKorinte, isahluko sesiya sika-13, sizofunda uverse 7 na okanye zikhona ezinye sizazifunda, kodwa mabasilinde kulaa ncwadi yabaseKorinte chapter 13. Then ke ngoku sizawubona ukuthi sizawucacatha kweyiphi ivesi xa sesipha, kodwa eyona ncwadi sikuyo yile sendiyibizile. Okay bawo, siyabulela. Silindeni ke apho kwincwadi yabaseKorinte emva kwale ngoma. Hallelujah. Hayi-ke itsho kamnandi laa ngoma phaa. Bawo wethu wasezulwini, maliphathwe ngobungcwele igama lakho. Mthandazo ke lowa bawo. Ewe tata. Ngumthandazo ke lowa. Xa sisuka emthandazweni siya emazweni ba, siya emazweni. Busowutshilo ke masilindwe phaa kwincwadi kwabaseKorinte bokuqala ngesahluko se-13 kwivesi, sawuqala apha kulaa vesi yesine yokutsho kweyesixhenxe, phantsi kwesihloko esithi uthando sisona sipho sikhulu. Uthando sisona sipho sikhulu. KwabaseKorinte chapter 13 verse 4 to 7. Ifundeka ke ngolu hlobo. Uthando luzeka kade umsindo, lunobubele, uthando alunamona, uthando alugwagwisi, alukhukumali, alwenzi okuziintloni, alufuni okukokwalo lodwa, alucaphuki, alunanzondo, aluvuyeli kungalungisi, luvuyisana nenyaniso, luthwala iinto zonke, lukholwa zinto zonke, luthemba iinto zonke, lunyamezela iinto zonke. Eli lilizwi leNkosi. INkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Amen. Yeah. Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Siza kuwe ke ngokubawo, ilizwi lifundiwe. Ungalifunda ke nawe okokugqibela. Kule vesi yesixhenxe, bawo. Luthwala iinto zonke, lukholwa zinto zonke, luthemba iinto zonke, lunyamezela iinto zonke. Bawo, yile ncwadi yobhalwa nguPawulos lena. Nkosi yam. Ekhuthaza amabandla okanye eli bandla ubunye, ukwazana nezipho zikaMoya oyiNgcwele. Nkosi yam. Ebaxelela ke ukuthi icawe kufuneka ihambe njani na. Ebaxelela ukuthi xa kusonzakala omnye makuqaqambe kwicawe yonke. Nkosi yam. Makungabonakali ubuze bomnye. Abafundise ke nezipho ezisuka kuMoya oyiNgcwele. Ewe, bawo. Azikhankanye kwiivesi ezingaphambili okanye kwiincwadi ezingaphambili, andizukungena kuzo. Nkosi. Kodwa ufika kwesi siqengathana ngoku sincokola ngaso namhlanje. Athi ezi zinto ndizikhankanyileyo kwiileta zam ezingaphambili. Nkosi yam. Xa isiphiwo sothando ungenaso, ufana nenkcenkce ekhonqubayo. Xa uthando ungenalo, ingangathi uthi awungomntu. Hey. Ngoba into eyenza umntu abe ngumntu ogqibeleleyo luthando. Luthando. Ngoba sithi isihloko sale ndawo esona sipho. So ibonakala ke kwivesi esingezantsi. Unganikela emahlwemini, ungashumayela, ungathi ntaba suka apha ubheke pha, kodwa uthando lona lungekho, awuyonto yanto. Awuyonto yanto. Ibonakalisa loo nto ukuthi umntu ukuze agqibelele, Nkosi yam, wenziwa luthando. Ahambe lo mbhali azofika kule vesi athi uthando lunyamezela Izinto zonke. Ah, Nkosi yami. Umhlawumbi bawubonani. Ewe bawo. Sifundisa ukuthi nokuba singazenza izinto, nokuba singathetha ngehlobo esithetha ngalo. Oh Nkosi yami. Kodwa kuza ixesha lokuba umhlawumbi singavisisani. Ah Nkosi. Kuza ixesha lokubana sinyevulelane singumzimba kaKristu. Ewe bawo. Siza kuza ixesha lokuba omnye afuna ukutsalela ngapha. Ah Nkosi. Omnye afuna ukutsalela kwelakhe icala. Kodwa xa kukho uthando phakathi kwabantu. Ewe bawo. Xa kukho uthando phakathi kwabantu, sithi sesifuna ukunqala, sesifuna ukuncama umuntu. Ah Nkosi. Kodwa lusuke uthando lugqithe ngapha kwezinto ezenziwe ngabantu kuthi. Hey Nkosi. Uthi lo mzalwane umhlawumbi kufuneka nangoku kweli xesha lefestivu siza kungena kulo, umhlawumbi zikhona izinto ezibangela ukuthi sethamandla kwabantu esibathandayo. Ah Nkosi. Ngenxa yezinto abazenzileyo kuthi. Umhlawumbi sethamandla ngenxa yobubhizi bendlela, kodwa uthuthando aluncami emntwini. Hey bawo. Uthando luzeka kade umsindo. Umhlawumbi izinto zethu zingahambi kakuhle, silibele esona sipho sifanelekileyo. Umhlawumbi izinto zingahambi kakuhle ezifemelini zethu, kwi-community zethu, sithathe izinto zokugqibela sazenze zokuqala. Kanti bekufanele ukuthi zonke izinto esizenzayo zisekelwe eluthandweni. Bantwana bahle bedinga. Nkosi yami. Umhlawumbi bawubonani sisithi sikule freedom sikuyo, izinto zingahambi kakuhle, singabazi abantu, ngoba sesisithi umuntu ngumuntu ngabantu, kodwa umuntu ujonga into yakhe okanye ujonga abantu abasondeleyo kuye, ukubana ayisondelanga kuye, ukubana ayinxulumenanga naye. Bantwana bahle bedinga, ayimfaki yena loo nto. Khangela kwixesha lakudala, bantwana bahle bedinga, xana kuvezwa ubuntu, mntakabonani, bantwana bahle bedinga, xana kuvezwa ubuntu, awukwazi, bantwana bahle bedinga, uthi unento umakhelwane wakho angabi nanto. Bantwana bahle bedinga, bathi abantu bakudala, bantwana bahle bedinga, ukuba kukho umama, bantwana bahle bedinga, olapha estratweni, umhlawumbi owaswelekelwa ngutata wekhaya, xa ilixesha lokulima, bantwana bahle bedinga, uzawuva utata wekhaya elithile esithi hambana ulimela noma zibani, bantwana bahle, ngoba uthando olu, bantwana bahle bedinga, alifuni into, bantwana bahle blayo kuphela, bantwana bahle bedinga, umhlawumbi ngamanye amathuba akazumxelela umazibani ukubana ndizakuthumela abantwana ukuba bayolima, bantwana bahle bedinga emasimini akho, bantwana bahle abone ngexesha Lakusasa bantwana abahle bedinga kulungiswa intsimi yakhe. Bantwana abahle bedinga mhlawumbi thina into okanye uthando esinalo lele social media. Xa ndisenza into kufuneka kuqhaqhaze, bantwana abahle bedinga ikhamera, bantwana abahle kubekho idatha, bantwana abahle bedinga ndingene ku-live kubonakala ukuthi ndinikeza emahlwempini, bantwana abahle, kuba ndijonge inzuzo, bantwana abahle. Kodwa uthando esixelelwa lona namhlanje ukuthi alusekelezanga nzuzo, lenza bantwana abahle bedinga umhlawumbi, bantwana abahle bedinga simane silanda abantu, bantwana abahle besibenzele izinto izolo, bantwana abahle bedinga umhlawumbi uthando lwethu alusekelezwanga bunahle enyanisweni, alusekelezelwanga kwinto erayithi. Umhlawumbi besifuna uzuko lathi yongenzeki ngehlobo besicinga ngayo engqondweni zethu, bantwana abahle bedinga siqale sisithi unento ethile, bantwana abahle bedinga wancedwa ndim, umhlawumbi unento ethile nje, bantwana bahle, ukubana zange ndolula isandla sam ndikuncede ndibonakalise uthando lwakho kwapho kuwe, bantwana bahle bedinga uthando esinalo thina bantu, bantwana bahle bedinga ungangathi luthando lemali ezalayo, bantwana bahle bedinga ndiza kwenzela le nto, okanye bantwana bahle xa ndisithi ndiyakuthanda wena uzawundenzela ntoni, bantwana bahle bedinga. Kodwa le vesi, bantwana bahle bedinga, isusa loo nto, isusa bantwana bahle bedinga ukuthi emani xa ndithe bantwana ndabonakalisa uthando lakho uzawundenzela ntoni, lususa uthando lemali ezalayo, bantwana bahle bedinga, lususa bantwana bahle bedinga uthando lokuzigwagwisa, lususa uthando lokufuna ukubonwa, lususa uthando lokufuna isitatus, lususa uthando lokufuna bantwana bahle bedinga ukuthathwa kule ndawo ukuyo ubekwe kwindawo ephucukileyo, bantwana bahle uxele abantu bepolitiki, bantwana bahle bedinga ababonakalisa uthando ebantwini xa kufuneka bevotele okanye bebekwe kwizihlalo eziphakamileyo, bantwana bahle bedinga umhlawumbi abantu balibonakalisa uthando ngendlela bebefuna inzuzo. Nkosi yam. Kodwa namhlanje kuthiwa uthando lunyamezela izinto zonke. Bawo. Zikhona izinto umhlawumbi esizenziweyo ngabantu esithi siyabathanda njalo bawo. Umhlawumbi ezinye izinto ziyiqhaqhile inhliziyo yakho, zayenza yashiyeka nezikazi ezingathungekiyo. Nkosi yam. Umhlawumbi mama, abantwana bakho bakwenzile izinto uthi namhlanje awuyobaxolela. Umhlawumbi ifamily yakho ikwenzile izinto ezibonakalayo, umhlawumbi nezihlobo zakho, kodwa ithi le verse namhlanje sixelela ukuthi uthando bantwana abahle bedinga lunyamezela zonke izinto, nezinto ezithi umhlambi azinyamezeleki. Umhlambi xa uyijonga lena into, bantwana abahle bedinga ubumxolele izolo, bantwana abahle bezinga wathi xa kuvuka namhlanje wakona, bantwana abahle bedinga uphindile wakona, bantwana abahle bedinga izolo ingangathi, bantwana abahle bedinga uPetrose wayibona kudala lento, bantwana abahle umzalwane wam, bantwana abahle bedinga ndimxolela kangakaphi naphi nakangaphi, bantwana abahle kasixhenxe nakasixhenxe, bantwana abahle ithi loo nto, bantwana abahle bedinga uthando aloneli, okanye bantwana abahle bedinga alinamikhinqi ekuxoleleni, alibali bantwana abahle bedinga ukubana bendikuxolele kangakanani na, bantwana abahle bedinga umhlawumbi, bantwana abahle bedinga iziqhamo zothando, bantwana abahle bedinga ngumonde, bantwana abahle bedinga kubantu esibathandayo, umhlawumbi bantwana abahle bedinga iziqhamo zothando. Kukuzeka kade umsindo, bantwana abahle bedinga mosi, bantwana abahle bedinga lo Thixo lona, bantwana abahle bedinga akasenzeli umhlawumbi izinto, bantwana abahle bedinga esizicelayo kuye kuba sikholwa kangakanani na kuye, kodwa usenzela kuba simthanda, bantwana abahle. Umhlawumbi nathi into esihlalisa kuye, bantwana abahle bedinga uYesu esenzela izinto, bantwana abahle, ezisincumisayo nezingasincumisio, bantwana abahle bedinga, kodwa uthando lona, bantwana abahle bedinga, lihlale liqhagamishelane umntu esenza izinto, bantwana abahle, ezingakholisiyo ncam, bantwana abahle, ezingaginyisi mathe ncam, bantwana abahle badinga, ezirhuqisa umrhaji, bantwana abahle bedinga, kodwa uthando, bantwana abahle bedinga, lokunika iziqhamo ukuthi, bantwana abahle, umhlawumbi uzawulunga udade wethu, umhlawumbi, bantwana abahle bedinga, uzawulunga, bantwana abahle, ubhuti wethu, bantwana abahle bedinga, umhlawumbi, bantwana abahle bedinga, uzawuthi azibone ngenye imini ukubana le hambo ayihambayo, bantwana abahle, irongo, bantwana abahle, umhlawumbi abantu bengazibona ukuthi bahamba kakubi endleleni, kuphela uthando kuthi abantu bekufanele ukuthi siyabasapota, bantwana abahle bedinga, siyabanyevulela, bantwana abahle, umhlawumbi ngamanye amathuba emakhaya kungalungwa, bantwana abahle bedinga, sibonakalisa uthando ngaphandle, bantwana abahle, xa kufikela ngaphakathi emakhayeni ethu, ezitalikeni zethu, apho kufuneka sinikeze uthando ngakumbi, bantwana abahle bedinga, liyaphela uthando, liyancipha uthando, bathi abantu bebekhalela ukubona, bantwana abahle bedinga, abantu, bantwana abahle, xa befika kuye bayancuma, balifumana uthando, kodwa ngexesha elifanelekileyo, bantwana abahle bedinga, oxesha abantu abalidinga ngayo uthando kuwe luphele, kodwa namhlanje sizoxelela ukuthi uthando, bantwana abahle bedinga, aluphele mntu, uKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Yeah. Kamnandi laa ngoma phaa. Nkosi yam, ubundithanda ekulahlekeni kwam. Awu, Nkosi yam. Bawo. Ewe, bawo. Awulilo iwele? Iwele. Ewe, bawo, kwakudla ngokuthiwa imvula igxothwa ngo-embo ngalaa xesha lakudala. Hayi, bawo. Awulilo iwele, uyawukhe uphuma phandle. Hayi, bawo, ukuba ndililo iwele zange ndixelelwe ekhaya. Uyewule le mvula ilapha phandle, bawo. Hayi, bawo, kuthiwa imvula mhlawumbi ziintsikelelo. Mhlawumbi isikelelekile le nkqubo yethu yanamhlanje. Kodwa iyafuna uhewula, kakuyihewule bawo, uthi embo. Bawo, uyangxola, bawo. Awukutsho, bawo. Ndiyodina embo. Kodwa yayihewulo, bawo. Hayi, bawo, yeka imvula iza zihambela. Seyihamba nangoku. Bawo, ke yenza ke le ukwazi ukuyenza ke, bawo. Eyi, bawo, andizazi uba ndiyiphi endikwazi ukuyenza. Bawo, ungena. Esona sipho sikhulu luthando, bawo. Luthwala into zonke. Lunyamezela into zonke. Alukhukumali. Alufuni okukokwalo kodwa. Ke bawo, sikhe sathetha ngokuba siya kwi-festive. Oh, Nkosi yam. Siza kuya kwi-festive, bawo. Ewe, tata. Abantu abakwindawo zempangelo mhlawumbe kuza kuvalwa nasemsebenzini. Njengokuba sizawuvala thina kule cawa yabantu abangacawiyo. Mhlambe kuzawuvalwa nasesikolweni. Kuzawushiyeka into yokuba abantu mabagoduke. Awu, Nkosi yam. Elizwi mhlambe ngokunokwam ndifuna ukulisondeza kubantu xa kufika ixesha elinje abakhwankqisekayo ngoba bona abasafuni ukugoduka. Awu, Nkosi yam. Umntu sewaxabana nabantu bakowabo, akasathethisani nabantu bakowabo. Umama uthanda ubani kakhulu ukogqitha mna. Ekhaya azimanyelwa izinto endizithethayo mna. Kungcono ndibe lilolo kweli lizwe lokuhambela. Awu, Nkosi yam. Kunokuba mandigoduke. Kulaa nguqulelo kaNdikhoyo ithi uthando aluncami. Abantu ke abadityaniswe ngegazi akululanga ukuphela kothando. Awu, Nkosi yam. Umkhumbuza nje into yokuba nokuba ningavani nje ngutatakho, nokuba ningavani nje ngumamakho, noba nixabana nje ngumnakwenu, nokuba nisilwa umhla nezolo Udade wethu, kubekho into eshukumayo ngaphakathi, ngokuba uthando lwabantu abazalwa kunye okanye abazalanayo luqhagamishelana ngegazi. Umva umntu xa engafuni ukusondela kakhulu kumntu wakhe ngombiza ngegama, angathi ngumama, angathi ngutata, athi unobani uthanda ubani ukogqitha mna. Ukubaleka laa nto, into yokuba umama wam okanye utata wam uthanda ubani ukogqitha mna, ngoba uwam uveza laa pati yokuba uthando lusekhona. Mhlawumbi namhlanje sizokukhumbuza into yokuba abo bantu ungasathethisani nabo kule festive, awukhumbuli into yokuba ngabantu bakho. Nokuba mhlawumbi ucinga into yokuba abasakuthandi, kodwa namhlanje masikhumbule into yokuba uthando aluncami. Abantu bakhululwa okanye abantu baguquka ngenxa yokubona uthando lomzali. Ngamanye amaxesha bendikade ndisenza izinto ezithile, kodwa wandinyamezela umzali, ndibangangena ngapha angene kuloo ndawo angazange wangena kuyo ngaphambili. Ngenxa yothando lomzali wandikhupha apho, waphinda wayondicenga endlini, yeke mntanam le nto uyenzayo, ngokuba uthando olu aluncami. Sele umntu encanywe mhlawumbi ngabantu aba bonke, uve umntu omzalayo umntanakhe, kodwa ngumntwanam. Ewe, ndiyaniva nini into yokuba uyanimosha, mhlawumbi ningabahlali, kodwa ngumntwanam. Ngase mhlawumbi noba niyambetha, ningambethi phambi kwamehlo am, kungcono mhlawumbi nimsemapaliseni, mhlawumbi izaba ngawo amapolisa aza kumbonisa indlela, mhlawumbi kungcono nimsekonontlalontle, mhlawumbi apho uza kufumana uncedo. Sele abantu besithi awuboni na into yokuba lo mntu umele ukuncanywa, akunalunga nto apha ebomini bakhe. Amumntu onothando, ngokuba uthando olu aluncami. Andizuyeka uthandaza uThixo into yokuba amguqule umntwanam, bantwana abahle bakaThixo, ngokuba unethemba lokuba uThixo ayingoThixo oncamayo, njengokuba naye uthando lomntwanakhe lungapheli. Bantwana abahle bakaThixo, kukho abazali abakhalayo umhla nezolo, mfokaMnguni, into yokuba umntwanam uthe gabhu kwiziyobisi, umntwanam uthe gabhu kwinto zesitrato, kodwa Thixo ndicela into yokuba umjike ukwenzele abuye ekhaya. Bantwana abahle bakaThixo, loo nto iveza ukuba uthando olu aluncami. Bantwana abahle bakaThixo, abantu bokuhlala abangasondelanga okanye abantu ayingengobantu bakho, bona baza kubonela icebo. Kunjalo nje kulula nokuba kuthiwa masimbetheni ngamatye lo mntu afe kube kanye, ngoba uyasehlula, kodwa umntu wakho yena uyayibona into yokuba ewe kubi kona ukuba kubi oko, kodwa lo umntu ngumntu wam. Bantwana bahle bakaThixo, luvela uthando lume luthi ndinyamezela konke. Bantwana bahle bakaThixo, kukho abantu nangoku esingabaziyo into yokuba bahleleleni kwimeko abahleli kuzo, kodwa athi umntu, kodwa lo mntu ngumntu endimthandayo. Kunjalo nje ndinethemba into yokuba ngenye imini uza kutshintsha, ngokuba olu uthando aluncane. Siyabancama abantu basemakhayeni ethu, siyozithandisa kumazwe ophalaphala, ufike kwindawo esihlala kuzo abantu basihloniphile, bantwana bahle bakaThixo, kodwa kwakufika ixesha lokuba makugodukwe, noba kungempasika noba kungoDisemba, bantwana bahle bakaThixo, umntu uyonqena ugoduka, bantwana bahle bakaThixo, ngoba usabambe inqala yango-2004 ngo-2023. Bantwana bahle bakaThixo, ubani wandenza into ethile ngemini ethile, ngoko andisakwazi ugoduka, kodwa kule ndawo. Waziwa kuyo, waziwa into yokuba ubani ngumntu kakade yena xa sinengxaki sibalekela kuye. Olu thando ulubonisa abantu abangasondelanga kuwe. Kutheni nje ungakhumbuli into yokuba kukho abantu ozalwa kunye nabo? Kutheni ungakhumbuli nje into yokuba abantu ozalwa kunye nabo, bantwana abahle bakaThixo, iza kuhlala ingabantu bakho naxa seliphelile mhlawumbi imali, mhlawumbi uhleli kwindawo ohlala kuyo ngenxa yomsebenzi, uyimaneja okanye upeya indawo. Into ecacileyo, bantwana abahle bakaThixo, zakuphela izinto unazo. Abantu abashiyekayo ayisingobantu bakaphalaphala, kodwa kushiyeka abantu bakho, ngoba kakade abantu bakho bona ngaba basondeleyo kuwe. Uthando lulapho luvuka kanye xa usengxakini. Bantwana abahle bakaThixo, kutheni nje ngokubona into yokuba kulungile ebomini bakho ungajiki uyokukhangela abantu bakowenu, into yokuba baphila njani? Mhlawumbi izinto azisahambi kakuhle ngokuba kucingwa wena. Wawukade usize ekhaya, ufike uhlale, kuncokolwe, kube mnandi, uhambe. Abanye abantu abasayazi nokuba kutheni ungagoduki. Bantwana abahle bakaThixo, mhlawumbi nabazali bahleli, bantwana abahle bakaThixo, balinde wena ngokuba bengancamanga into yokuba ungumntu wabo okanye ungumntwana wabo. Bantwana abahle bakaThixo, abakuqumbelanga, abakunqalelanga, ngokuba uthando olu alunanqala, uthando olu alugwagwisi. Bantwana abahle bakaThixo, kunjalo nje uthando luyanyamezela. Imeko selimbi, inzima, ibuhlungu, kodwa uthando lunyamezele ngethemba lokuba emveni koku kuzawuphinda kulunge. Zesithi ke bazalwane, xa sizawugoduka sicinga into yokuba ekugqibeleni abantu abasimoshayo kuyanyanzeleka, ingakumbi xa ingabantu abasondeleyo kuthi, into yokuba uthando olu lungapheli. Ewe, ukuxabana oku, ukuxabana kukuxabana, bantwana abahle bakaThixo, kodwa ukuthanda kona kuthi ekuxabaneni kwethu masiphinde sinyamezelane. Mhlawumbi izawuba khona indlela yokuba silungise izinto, bantwana abahle bakaThixo, ngokuba uthando olu aluncami. Nangoku fokaMnguni, siphila ngenxa yokuba uThixo sithanda. Nangoku sinkone zizono esizenzayo umhla nezolo, kodwa uThixo uthi uvuka nje uThixo akuxolele. Bantwana abahle bakaThixo, uthi uvuka nje uThixo akuphe elinye ithuba. Wone namhlanje ube wonile nayizolo, kodwa uThixo ngenxa yothando oluyintambende akuxolele uThixo. Kodwa thina sehlulwa kukuxolela umntu owone kwakanye apha ebomini. Uthi mna ndandizange ndicinge into yokubethile ndingaze ndiyenziwa okanye ndingayenziwa ngubani, ngoko andisathethisani naye. Kodwa ngemini yecawa uhamba uye etyalikeni, uthi sixolele izono zethu njengokuba nathi sibaxolela abasonayo thina, ube uzazi into yokuba awuxolelanga mntu. Bantwana abahle bakaThixo, uThixo oluthando athetha ngalo uyalibonisa ezimpilweni zethu umhla nezolo. Bantwana abahle bakaThixo, sithi singabantu abalangalunganga, uThixo asibeke endaweni ephucukileyo. Bantwana abahle bakaThixo, ezinye izinto esinazo sithi sakujonga sizibone into yokuba asizifanelanga, ngokuba siyazazi indlela esenze ngayo eluhambeni lwethu. Kodwa uThixo ngenxa yothando olungajongi into, bantwana abahle bakaThixo, ngenxa yothando lungenaziconditions, uThixo usithanda nokuba kutheni, akasithanda uThixo ngokuba kutheni. Bantwana abahle bakaThixo, ngoko ke izinto asinika zona uThixo azijongisanga ekoneni kwethu, kodwa ziseluthandeni lukaThixo. Yanganathi singangancami abantu esithi siyabathanda. Engangathi abantu abasondeleyo kuthi, abantu basekhayeni, singangabancami ngokuba uThixo nathi kule ndawo esikuyo akasincamanga uThixo. UThixo nathi kule ndawo esikuyo akayiyekanga ukusithanda uThixo. UThixo uhambe nathi, uThixo usahamba nathi. Sizawumosha ngomso, simmoshile izolo. UThixo usasibonisa uthando ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Bulale bawo. Kodwa bawo, ndikumamele kakuhle, engangathi uthi uthando phaya esiNgesini uqala u-L ulandele u-O. Ndibawela sijonge laa O asasangqa. Uthando ingathi yinto enjalo. Ewe, Nkosi yam. Alinasiqalo. Alinasiphelo. Alinasiphelo. Into endayifundayo entabeni ukuba zikhona iindawo ongafikeleliyo kuzo. Nkosi yam. Odinga umntu wesibini kuzo. Ewe, bawo. Yile nto kusithiwa abantu abaye ngexesha elinye entabeni kuthiwe booqabane. Ewe, bawo. Babeqabane imiqolo. Umhlawumbi sigodola nje. Umhlawumbi nawe ugodola ngoba siya kwixesha lokuba kufanele ukuthi sihlale ezangqini zethu. Nkosi. Nokuba sihleli phantsi kwendawo enjani, kodwa uthando lefemeli, uthando losapho lubalulekile. Umhlawumbi awuzuziqonda ngoku ukuba uyagodola wena, kodwa kukho ixesha unomsindo unjalo, unalento ikusindayo unjalo. Kukho ixesha othi kweku bekufanele ukuthi ndihleli nefemeli yam. Nkosi yam. Abantwana abahle bedinga. Umhlawumbi unaso isizathu, siyabambeka noba kuthiwa akungenwa ngamali ekhaya. Nkosi yam. Kodwa abantwana basekhaya xa bengena bendithe ndiyophangela, bazowujonga izinto endiziphetheyo ukubana ndiphethe ntoni na. Intliziyo idlala ngawe, kodwa likhona ixesha apho uzawugodola khona. Ewe, bawo. Bantwana abahle bedinga, ndifuna ukuthi sugodola bantwana abahle bedinga, ngokuba kuthiwa uthando alinasiqalo, alinasiphelo. Hey, bawo. Ushiye isiphewu bantwana abahle bedinga. Abantwana bakokwenu bayonzakala, okanye usapho lakokwenu, izihlobo zakho ziyonzakala kuba ukho wena. Bantwana abahle bedinga, umhlawumbi wena ungazijonga ngathi bantwana abahle bedinga awunaxabiso kokwenu. Bantwana abahle bedinga ngenxa yezinto eziphathekayo ongenazo, ngoba ngamanye amathuba uthando silugeja ngezinto eziphathekayo. Bantwana abahle bedinga, kodwa bantwana abahle bedinga, into esizama ukuyithetha asikho isikali Bantwana abahle bedinga lokujeja uthando losapho. Bantwana abahle bedinga umhlawumbi. Bantwana abahle bedinga izinto zisenzeka kokwenu. Bantwana abahle bedinga nithe gqa. Bantwana abahle bedinga omnye uzenzela into yakhe kwalacala, omnye uzenzela into yakhe kwalacala. Bantwana abahle bedinga, ngoba into endifuna ukuyithetha, awukwazi ukuzenzela izinto zonke. Bantwana abahle bedinga, udinga omnye umntu athi bana xa kusiza utshaba ngapha ungaliboni wena. Bantwana abahle bedinga, uthando lwefemeli, uthando lezihlobo lublokhe lona. Bantwana abahle bedinga, naxa lusiza ngapha utshaba, bantwana abahle bedinga, bantwana abahle bedinga luthi, bantwana abahle bedinga umhlawumbi selukubethile. Bantwana abahle bedinga enqentsu. Bantwana abahle bedinga selukwenzakalisile emhlane, ungakwazi ukuzibangula wena, lingeni libeva lomqaqoba. Bantwana abahle bedinga lifikile ethandweni, kodwa uthando, bantwana abahle bedinga, iqabane lakho, bantwana abahle, umhlobo wakho, ubhuti wakho, usisi wakho akwazi ukubangula. Bantwana abahle bedinga umhlawumbi, bantwana abahle, ekugodoleni kwakho, bantwana abahle bedinga ukubana ungathatha isigqibo namhlanje uthi kubana ndibheke ekhaya. Bantwana abahle, khangela, bantwana abahle bedinga xa ebonwe siza phayana ngunyana wam lowana. Bantwana abahle, izinto zehlabathi sezumvikivile. Bantwana abahle, kodwa uthando olungaphakathi kutata, bantwana abahle bedinga, lambone kude. Bantwana abahle, uthando, bantwana abahle bedinga luva isikhalo somntana. Bantwana abahle bedinga sehamba endleleni, umntanam lowa ukhala pha, avuka umama. Abantwana abahle bedinga umntana engathunywanga nguye ngamanye amathuba, kodwa uthando lethi bana awuzukwazi ukulala. Bantwana abahle bedinga uthando, bantwana abahle bedinga umama sesitya okanye umzali sesitya kungangeni ukutya. Bantwana abahle bedinga athi akwawu abantwana bam batya ntoni. Bantwana abahle bedinga xa ndihleli mna ndisitya kamnandi. Bantwana abahle bedinga engaphangeli enjalo ngamanye amathuba, kodwa abantwana abahle bedinga athi xa esenza izinto ezimnandi ezivisa yena, nokuba uyazanya ukuviswa kamnandi, kodwa godole ngoba uthando lumcingise emva ekhaya. Bantwana abahle bedinga uthando lakho, uthando, bantwana abahle bedinga lungacingisi apho usuka khona. Luthando lakho uthando, bantwana abahle bedinga luphakame kangaka. Luthando lakho uthando, bantwana abahle bedinga lifuna ukubonwa zizizwe. Bantwana abahle bedinga kanti ekhaya bayagodola bona. Bantwana abahle bedinga sizawuthi isikhala sakho siyabonakala. Bantwana abahle bedinga qumba, ewe qumba, kodwa ndifuna ukuxelela namhlanje ukuba ufuna umxolela. Bantwana abahle bedinga ndifuna ukuthi namhlanje isikhala sakho siyabonakala. Bantwana abahle bedinga nokubana umhlawumbi anifikanga nathetha nje, bantwana abahle, okomzuzu, kodwa ndiyakuthembisa bantwana abahle bazowuvuya xa bekubona ngoba isikhala sakho siyabonakala. Eyona nto mhlawumbi uba umnguni ebangela ulomsantsa uqhubeke uyuvuleka, mhlawumbi abantu ngenxa yokuba benengxabano encinci iye yadala ukukhukumala kwela cala, yadala ukukhukumala nakweli cala. Bantwana bahle bakaThixo, wazomnye walindela omnye into yokuba makathathe unyawo lokuqala ukusondela. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa le vesi isixelela into yokuba esona sipho esikhulu luthando. Bantwana bahle, isipho ke yinto yokunikisa. Bantwana bahle bakaThixo, kutheni uzawufuna kuphiwe wena oko nje? Bantwana bahle bakaThixo, kutheni? Ngoba esi sipho akuthiwa masisuke kumntu othile, kuthiwa sisipho nje kuphela. Bantwana bahle bakaThixo, ewe siyayazi into yokuba mhlawumbi le nto uyicingayo inezizathu, kunjalo nje iyavakala. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje isipho esi sothando sona unaso. Onaso khawuphise ngaso mani, mntwana, abantwana bahle bakaThixo. Mhlawumbi ngokuphisa kwakho ngaso ulunyawo olo lokuqala lokulungisa izinto, bantwana bahle bakaThixo. Mhlawumbi laa nto yayimoshakele, wonke umntu uye wakhukumala, kanti uthando alukhukumali, bantwana bahle bakaThixo, kanti uthando alukhethi okukokwalo kuphela, bantwana bahle. Ngoku wena ufuna kuthandwe wena, ube wena usithi awusamthandi, bantwana bahle bakaThixo. Isipho osifunayo khawuqale mhlawumbi uphise ngaso, bantwana bahle bakaThixo. Mhlawumbi sizawubuya, kodwa into esiyaziyo kukuba wakuphisa, bantwana bahle bakaThixo, kuxola wena, bantwana bahle bakaThixo, wawuxola okanye wawuxolela, kulunga wena emphefumlweni. Ingqumbo le ilapha kuwe ngaphakathi ayibulali laa mntu, bantwana bahle bakaThixo, ibulala wena kuphela. Kutheni nje uzawuthi umntu lutshaba lwakho, kodwa ngumntu ozawutyityhefu nje yengqumbo nokuqumba, bantwana bahle bakaThixo? Kodwa uthando lonwa sisipho. Uthi upha umntu ngaphaya, ubuxola nawe ngaphakathi. Mhlawumbi uthi usipha nje, kanti uphakwa wena, bantwana bahle bakaThixo. Mhlawumbi namhlanje aba bantu bakubangela into yokuba utshiphe kule ndawo otshiphe kuyo. Khawuphinde ubanike ingubo yothando njengoba uThixo esinika sonke, bantwana bahle bakaThixo, ukwenzele yonke ingqumbo esinayo, bantwana bahle bakaThixo, izokuthomalala ukukhukumala esinako, bantwana bahle, ngoba sinayo nento ethi mna andiphakamanga kodwa ndamoshwa, bantwana bahle bakaThixo. Naye uthi akaphakamanga kodwa wammosha, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa loo nto idala impakamo engaqondakalanga, bantwana bahle bakaThixo, ngoba ukuze izinto zilunge kudingeka umntu omnye mhlawumbi abe nothando, azithobe phambi komnye, athi le ingxaki singakwazi ukuyilungisa, kodwa uzungalibali into yokuba mna nawe singabegazi. Bawubonani, siyavala ngoku. Ewe, bawo. Nani baphulaphuli, siyavala, kodwa ngoku uthi qathi ibali engqondweni yam. Nkosi yam. Lo mfana okanye lekwekwana eyenzelwa ibhowuti tatayo owayengumchweli. Nkosi yam. Abantwana bahle bedinga lo mfana amane kukho umsinga apha ngakokwayo wamanzi, amane edlala ngayo, ayoyibamba ezantsi, amane edlala ngayo. Bafika isiphango ngenye imini, sayikhukhulisa, abantwana bahle, esadlala, yamka nayo le bhowuthi, abantwana bahle bedika. Ithi le nto yasacholwa ngomnye utata owayethengisa izinto okanye ezazisetyenzisiwe ngaphambili. Ah, Nkosi yam. Abantwana bahle bedika, wayithatha le bhowuthi, ebona ubuhle bayo, wayipeyinta, abantwana bahle bedinga, yantle, abantwana bahle bedinga. Uthi unyana xa ehamba notatakhe, abantwana bahle bedinga, egqitha, abantwana bahle, seyihleli efestireni ngoku, ibonwa ngabathengi, abantwana bahle. Athi xa ejonga, abantwana bahle, kudala unyana eyikhalela le bhowuthi, abantwana bahle bedinga. Athi xa esithi, athi unyana, "Tata, nantsiya ibhowuthi yam, masingene siyithathe," abantwana bahle bedinga. Xa bencokola, abantwana bahle bedinga, nalo mntu wale venkile, abantwana bahle bedinga, athi lo mntu, abantwana bahle bedinga, le bhowuthi ineprayisi, abantwana bahle bedinga, Ah, funeka Nkosi yam. niyithengile, abantwana bahle bedinga. Wakhupha imali yakhe yokugqibela lo tata, abantwana bahle bedinga, wancama izinto ebeyokuzenza edorophini elo xesha, Ah, Nkosi. abantwana bahle bedinga, wayithenga kuba ethanda unyana wakhe, wamnika. Uthi xa emnika, abantwana bahle, "Le bhowuthi ndayenza, abantwana bahle bedinga, ngoku ndiyayithenga, uzuyiphathe kakuhle, abantwana bahle." Ndifuna ukuthi, abantwana bahle, into endizama ukuyithenga, Ah, Nkosi abantwana yam. bahle bedinga, uthando salinikwa ngesisa, abantwana bahle bedinga, sahamba sidlala ngalo apha, abantwana bahle bedinga, endleleni, sahambe silisebenzisa ngendlela. Ofuna ukulisebenzisa ngalo. Kodwa uYesu, bantwana abahle bedinga, xa esibona isizwe okanye xa esibona singabantwana bakhe esizeni ukubana sonzakele, bantwana abahle bedinga, sonzakele, bantwana abahle simanxeba-nxeba, bantwana abahle bedinga, waphinda wathumela unyana wakhe ukubana azosithenga, bantwana abahle bedinga. Ngamanye amathuba, bantwana abahle, uthandolu, bantwana abahle bedinga, into elihamba nayo si-sacrifice, bantwana abahle. Awukusacrifice ipride yakho, bantwana abahle bedinga. Umhlawumbi ubophekile nje, bantwana abahle bedinga, umhlawumbi usifa nje, bantwana abahle bedinga. Bathi abantu xa bethetha ngefemeli zabo, bantwana abahle bedinga, uqaqanjelwe yintliziyo ngoba uyalazi uthando lokuqala lolunjani, bantwana abahle. Bathi abantu xa bethetha ngezihlobo zabo, bantwana abahle, intliziyo okanye iinyembezi zisuke zehle, bantwana abahle. Ungayicebanga loo nto, bantwana abahle. Khawukhuthathe isigqibo namhlanje, bantwana abahle bedinga, uthathe uncame, bantwana abahle bedinga, usacrifice ubuwena, bantwana abahle bedinga, usacrifice izinto zakho, bantwana abahle. Umhlawumbi kungavanwa nje emsebenzini, udinga wena ube mdala, ukhule engqondweni, bantwana abahle bedinga, usacrifice, bantwana abahle bedinga, isitulo sakho, usacrifice imali yakho, usacrifice, bantwana abahle bedinga, ukuzigwagwisa kwakho, uye ebantwini uvele ngakubona ubungonanga, uthi ndicela uxolo, mayiphele le nto. WanguThixo wezuko, uThixo wembeko, angasikelela ngoku kude kube sephakadeni. Amen. Amen. Hayi ke bawo, siyivalile. Ewe. Masigoduke bawo, sigoduke. Kumntu wonke osibukeleyo kwade kwalapha, masiqale sithi enkosi bawo, siqale sithi enkosi. Sakugqiba ukuthi enkosi, sithi mabenze umnikelo bawo, abenze umnikelo. Uzabakhumbuza ke into yokuba umnikelo uthini. Bawo, phambi ndikhumbuze umnikelo, ngaphantsi kwenyanga bawo, uyazalwa. Mhlawumbi ikhona into Hayi, bawo. yona, bawo. Hayi bawo, kule inyanga ezayo leyo. Inyanga ezayo leyo. Ewe, ndithi ngaphantsi kwenyanga nam. Oh. Ngaphantsi kwenyanga. Hayi bawo, hayi Uyazalwa. Mhlawumbi akho nto ndizawuyenza, bawo. ikhona into ozawusenzela yona, kodwa ke Enkosi, enkosi bawo, akho nto ndizawuyenza. Mandithi ke incwadi lena iphambi kwethu iyafumaneka uSihle kwi-social zakhe. Nam uba uyandifumana ke ungakwazi ukuthi undifumane undibuze ngayo, ndizawukwazi ukuthi ndikuphendule ngeprice efikelelekayo. Mhlawumbi uba unoyifunda ingakhona into oyicholacholayo enokwazi ukuthi itshintshe ubomi bakho. Siselapho ke njalo ke sikhumbuza ukuthi masinikeleni bazalwane, masinikeleni abantu abaqalayo ukudibana nathi kule nkonzo, nabaqhelileyo ukusibukela qha bengekamcofi usubscribe. Sicela ukuthi benze njalo ukuthi le nkonzo ifikelele nakwabanye abantu abayidingayo abafana nawe. Ucofe ulike uba uyithandile le nkqubo yethu, ucomment, alaqhosha lokucomment abalisebenzisi kakhulu. Siyacela ukuthi nilisebenzise nalo liyasincedisa ukuthi sibone ukuthi niyayithanda le nto siyenzayo. If bana kufuneka silungisile apho, silungise, asizukwazi ukuthi silungise mhlambi sihamba kakubi okanye sikhona into okufuneka sizilungisile, mhlambi ingasincedisa kakhulu loo nto leyo. Uba ke ukhona umuntu oqondayo ubana uyayidinga kakhulu le nkqubo, ungamcofela, ungakhangela umsherele ko Facebook, X. X, Twitter, X, hayi kodwa iya lelabo mane ila lika X, uTwitter, nezinye ke i-socials enikuzo niyenze ukuthi ikhule. Akusinoba yinto ngaphandle kokuthi nisincedise bazalwane. Thina we can only go a certain mile, kodwa ukubheka phambili sizawuncediswa nini kakhulu. So siyabulela kakhulu ngenkxaso yenu. Enkosi. Nkosi bawo, Nkosi bawo, akho mntu ufuna umbeka bawo. Hayi bawo. Akho mntu ufuna umbeka. Okay, hayi ke xa umzalwane ingafuni ubeka mntu bazalwane, ukhona ke umuntu endicinga umbeka. Khona umuntu endicinga umbeka. Qha usabalekile. Hayi, ndicela ubeka omnye umhlobo wam mani wangapha. Bazawuxabana ke abazalwane. Kodwa ukhona omnye umhlobo wam wangapha eMthatha ekuthiwa nguPhakamile wakaNgqikana. Ndicela ubeka ke la mkhonzi. Naye ke uhlala ngapha kude, uhlala ngapha eMpumalanga. Ndimbeka ke kuba sithetha ngabantu abakude kufuneke begodukile xa kuphela lo nyaka. Ndiyakubeka ke bawo, ndiyakubeka ke bawo. Ndiyazi noba ndiyaze sikubone na apha kwicawa yabantu abangacabiyo, kodwa siyakubeka bawo. Hayi ke bawo, I think sibugqiba kwiya namhlanje. Kodwa ke siyigxininise kule part yokuba siyabulela kakhulu ngenkxaso kumntu wonke osixhasayo, kumntu wonke osibukelayo. Ngaphandle kwabo ke icawa yabantu abangacawiyo ayiexist. Masivale ke bawo inkonzo yethu. Bawo, phambi sivale, ndiyabawela ukuthi mhlawumbi uthando ifubana singalijonga lingasitshintshi ilizwe lethu, kodwa loo nto iqala ngam, iqala ngawe, ukuthi kuyo yonke indawo ohamba kuyo u-exercise uthando, u-exercise uthando. Uthando olugqithisayo komnye umntu mhlawumbi lingawenza umohluko, lingamtshintsha ubomi bakhe. So masithandazeni bazalwane, masivale namehlo ke nabawavalayo. Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, Thixo ozizinto zonke kuthi. Siyabulela ke Thixo wethu olungileyo ngamazwi osinike wona Thixo wethu namhlanje, amazwi Thixo wethu olungileyo angamendu. Thixo wethu olungileyo, sakuphelelwa ngamandla. Amazwi Thixo wethu akukudla, Thixo wethu olungileyo, sakuphelelwa kukudla. Amazwi Thixo wethu olungileyo angumthunzi, sakutshiswa ngamalanga. Thixo wethu, amazwi Thixo olungileyo angamabhandishi kwabaThixo wethu abangxwelerhekileyo. Thixo wethu, hamba nathi ke Thixo wethu olungileyo, hamba nathi mthetheleli wethu, hamba nathi msindisi wethu, Thixo wethu olungileyo. Hamba nathi Thixo wethu olungileyo kumakhaya ethu olungileyo. Hamba nathi Thixo wethu olungileyo kwindawo Thixo wethu esinyathela kuzo. Thixo onamandla amakhulu, usilondoloze Thixo wethu olungileyo, usigcine Thixo wethu olungileyo. Nabo Thixo wethu olungileyo abalivileyo ilizwi lakho Thixo wethu olungileyo namhlanje, Thixo wethu olungileyo, sicela Thixo wethu ubasikelele Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, ubancede Thixo wethu olungileyo ukuthi bathathe Thixo wethu olungileyo izigqibo ezifanelekileyo Thixo wethu olungileyo. Sicela ke Thixo wethu olungileyo ube luthando Thixo wethu olungileyo emakhayeni ethu, ube luthando Thixo wethu kwizihlobo zethu Thixo wethu olungileyo, ube luthando kwindawo esihamba kuzo Thixo wethu olungileyo. Ilizwi Thixo wethu elibekiweyo apha Thixo wethu olungileyo lingasuki ezingqondweni zethu Thixo wethu olungileyo, lingasuki ezintliziyweni zethu Thixo wethu olungileyo. Singangathi Thixo wethu olungileyo ngamanye amathuba silivile ilizwi Thixo wethu olungileyo, kodwa ukubana alitshintshanga Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, indlela Thixo wethu esicinga ngayo Thixo wethu olungileyo, esibona ngayo izinto Thixo wethu olungileyo, nesenza ngayo izinto Thixo wethu, kuyobe lilize Thixo wethu olungileyo. Sicela ke Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, nokubana akutshintshanga Thixo wethu abantu abaninzi Thixo wethu olungileyo, kodwa ngomntu omnye nje Thixo wethu olungileyo. Sicela Thixo wethu olungileyo umnqakule Thixo wethu olungileyo, umtshintshe Thixo wethu, athi ngale nkonzo Thixo wethu olungileyo yanamhlanje Thixo wethu olungileyo ndabona Thixo wethu olungileyo, okanye ndacinga okanye ndenza Thixo wethu olungileyo ngendlela eyahlukileyo Thixo wethu olungileyo. Basikelele ke Thixo wethu olungileyo abantu bakho, ubathamsanqelise ubo Thixo wethu olungileyo, ubagcine Thixo wethu ezingozini Thixo wethu olungileyo, ubalondoloze ngamaxesha wonke Thixo wethu olungileyo, nezinto Thixo wethu ezilixabiso kubo Thixo wethu, ngoKristu Nkosi yethu, amen. Amen. Alaba ufefele Nkosi yethu, uthando, ubudlelwane boMoya oNgcwele bungaphumla phakathi kwethu sonke, idibuye iNkosi yethu enguKristu izolanda ibandla layo kwesibini. Amen. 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 Hayi ke bawo, sigqibile ke ngoku. Ewe dad. Enkosi kumntu wonke osibukeleyo kwade kwabalapha. Sawuphinda ke sidibane okokugqibela kulo nyaka, kule veki izayo. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali uthandaza uThixo othandazekayo. Enkosi, simkile.